Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Timvera masana wano ndine Brian Banda on this beautiful hour lero tsiku ndi pa 29 in the year of our Lord 2025 ndi 2 minutes past the hour of 3 ku London kwa ino amene mukutimvera kuchokera ku London chifukwa tikumveka across the globe. Tili pa Facebook komanso tili pa radio. 2 minutes past the hour of 10 anzathu apita ku break ya mawa ya tea ku New York. Kutimvera kumeneko 2 minutes past 10 ku New York. Kuma ku Sydney ku Australia tikulankhula pano ndiye ndi mbanda kuja ndithu 3 minutes past midnight usiku weni. They are 8 hours ahead of Malawi time. Anzathu ku Kingston ku Jamaica 3 minutes past the hour of 9 akutsogola ndi 7 hours poyerekeza Central African time. Koma ku Baghdad ndi 3 minutes past 5 tuyendera yofanana chimodzimodzi ku Roma ku Vatican 3 minutes past 5 tikulankhula pano. Pamene ku Tokyo tili ndi Malawi ambiri kumene, in fact we have an embassy ku Tokyo ku Japan amatimvera kumeneko 3 minutes past the hour of 11 7 hours ahead of Malawi time. Koma ku Gaza ukukuli nkhondoko ndiye 3 minutes past the hour of 5 chimodzimodzinso ku Israel 3 minutes past the hour tuyendera yofanana. Dar es Salaam 3 minutes past the hour of 5 tikulankhula pano. Pamene ku Beijing ku China akutimvera kumeneko mpaka anzathu ku Peking University uko 4 minutes past the hour of 10 ya usiku. They are 6 hours ahead of Malawi time ku Beijing ku China. Washington DC 4 minutes past the hour of Washington DC 4 minutes past the hour of 10. Karibu Washington DC. Kwina kulikonse kumene muli in Malawi and across the world. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino monga tanenera ya Mulimba. Ndiye programu imeneyi mabungwe a Oxfam, Warwick, komanso Center for Civil Society Strengthening akugwira ntchito zomwe zikulimbikitsa amayi achinyamata komanso anthu aulumali kupikisana m'maudindo osiyanasiyana pamene tikonzekera chisankho mu September muno. Iwo akulimbikitsa anthu akuti atenge nawo gawo pa chisankho. Mabungwewa akugwiranso ntchito ndi zipani polimbikitsa kuti zikhazikitse ndondomeko zomwe zingathandiza amayi achinyamata komanso aulumali kuyimira maudindo osiyanasiyana. Programu iyi akutipatsira ndi mabungwe amenewa a Oxfam, Warwick komanso Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama lochokera ku European Union ndi embassy ya Iceland. Kotero kuti maganizo amene kaya nyimbo ziyimbidwe muno chifukwa muyimbidwa nyimbo mu muyimbidwa nyimbo muno nyimbo kaya maganizo amene aperekedwe komanso uno muyimba foni si maganizo mabungwewa kapena wairesi zimene zikulutsa maprogramu amenewa across the country. Ndine Brian Banda monga nanenera alendo wathu olemekezeka lero ndi the Honorable Richard Chimwendo Banda. Tikulandireni Honorable Chimwendo Banda. Zikoma kwambiri Brian. Muli kuti poti nthawi ya kampeni ino? Ndi ku Mangochi. Muli Mangochi imwe? Mangochi. Chabwino. Ku chipani kwanuku kuli nyimbo imene akuitcha kuti chipani cha moyo. Tili nyimbo zingapo imene mudayimvera? Ndikuidziwa Brian. Timvere pang'ono imene. Amene tili nawo muno lero the whole hour ndi ya Malawi Congress Party. Ndipo ndi the Honorable Richard Chimwendo Banda, Secretary General wa chipani cha Malawi Congress. Ndimafuna ndinene kunena kuti tikutayamba sabata yatha tidzicheza ndi zipani zosiyanasiyana ndipo sabata yatha Sendera Sisters idali pano kukutumula marekodi. Ndiye leronso akuti kanthu nkako akutanthauza jana azimayiwa ndipo ngakuti azimayiwa. Honorable Chimwendo. Azma amenewa ndamulongwe akuti kanthu nkako kamwini kama tukwanitsa
kama tukwanisa umakhala odzidalira umakhala ndi chinthu chako kudzidalira kuti wina asama kutukwane nacho ndenu kanu kaja ife athu ndikuongelesi oho toyamba athu ndikula Malawi kachiwiri athu mchipani cha Malawi Spati ena ngatokhala nazo zawo zipani kumafiti tinyadira chathu chipani cha Malawi Spati chifukwa kamwini kamatukwanitsa kuzikhala ndi sense of ownership kuti tidalira kuti ineyo amazanga ndi izi izozo zingatikutukwanitsa ndiye nyimbo yoti Brian tiyambe ndi nkhani ya food security muli ndi mapulani a mtundu wanji ndipo zimene mudalonjeza Amalawi 2020 when you look back 5 years down the line padakambidwa nkhani za kudya katatu when you look back mukuona kuti mwatumikira bwanji Amalawi pa nkhani ya chakudya Amalawi ali better today ndi mmene mudapezera 2020 Brian funso limene ndilofunikira kwambiri chifukwa iweyo kuti upange walesi lero ndikuti unadya kuti upeze mphamvu zondifunsa inenso ndikuti ndinadya ndeni kamakamba nkhani ya chakudya tizikhalapo ndi chidwi tikakamba kuti tidalonjeza chakuti ndipo chakuti chidachitika Brian ndifuna ndikuuze kuti zimene tidanena manifesto ya Malawi Congress Party zikuchitika chifukwa it's a process ndi zinthu zoti tidaziyamba zikuchitika mwachitsanzo tidalonjeza kuti tidzalimbikitsa ulimi wa nthirira ulimi umene udzathandize kuti tisamangodalira mvula yokha chifukwa panopa pofuna kungonenapo sikunokokha ku Malawi koma tikapeza kuno ku Malawi mu zaka 10 zapitazi mvula yadyetsa njomba Amalawi amene mwina anakati kukhala pabwino kwambiri chifukwa chokuti ndikulimbikira koma apezera kuti ngovutika kwambiri chifukwa chokuti mvulayo yawadyetsa njomba ndipo zindikira kuti nyengo idasintha sitingamako kambabeza kudandaula za kusintha kwa nyengo tilimbikitse njira zina zothandizira kuti tidzilima mozida yatokha ndi kakhazikitsa ndondomeko zoti tikhale ndi ulimi wa nthirira ndi ulimi wa nthirirawo ndiye kuti tidayamba kutsimikiza poonetsetsa kuti maskimu amene adafa kale kukalonga kunkhatape kuzomba kuchikwawa maskimu amene alimi amalima kumathirira adaferatu amene awadzitanso ali tsopano ayamba kumalima maskimu amene ati ndiye kuti tsopano tingathenena kuti chimene tidawalonjeza alimi chachitika komanso tingathe kupitiriza kuti sidamalize chifukwa tonena kuti sikonse pamene tsopano pano ulimi wa nthirirawo wafikapo koma tikanena kuti tidalonjeza ndipo tayamba kuchita ndipo zikuchitika ulimi wa nthirira uli paliponse funso langa linalipo kuti tidagwirizana kuti tidzidya katatu because this is what you told ndifikako kumene kuchifana kusudya katatu umbeso mamba walima ukalima kudya choma chikolola ukachikolola ndio mapita kuchigayo ukangoti utidya katatu ngati zonse ozilandira chifukwa chake nyimbo ija kandi mzimu woyera anakuthandiza kanthu kako kamwini kamatukwanitsa ifeyo Malawi Congress Party timakhulupirira kunena kuti munthu kuti uzikhala ndi kako kuti uzidya katatu ndoludilima uzikhala nacho chako osati chinthu chochira kuyandira facholatera chite chimatukwanitsa tsono kuti munthu wakumudzi akalime ndi akudalira mvula sizithandiza ndeti kuti timthandizire munthu uja timpatse ulimi wa nthirira ndi amene angathe kukhala ndi ulimi wa nthirira sayang'ana kuti ino ndi season ya mvula amatha kulima nthawi iliyonse ndi munthu ngati ukulima nthawi iliyonse ungathe kudyanso mokwanira nthawi iliyonse ndi chinthu chimayenera kuyamba kumapitirira ndeti kunena kuti zimene zozo zimene tikuchita as Malawi Congress Party now funso lako lonena kuti panopa anthu akudya katatu ndili ankhamotere Brian sitinafikepo chifukwa tikatantha kudya katatu ndiye kuti Amalawi onse akukwanitsa kudya katatu tilakwa koma tikanena kuti mwayika maziko okuti Amalawiwo mawa angathe kumaona kuti angathe kukhala ndi kutekera kudya katatu I say yes chifukwa chani ndikutero Brian chifukwa mu chaka cha 2021 dakhala ndi maganizo apamwamba onena kuti izi zomangopereka fereleza matumba awiri kwa mlimi mwina zikuthandiza komonse kwambiri yambe kupereka ngongole za ulimi kupitira mbunge jalanifi ndere amba tsopano kupereka ngongole za ulimi and Brian last year tapereka ngongole za ulimi kwa anthu ochuluka and this year tikupereka kwa alimi oposa 400,000
So alimi 400,000 dziko la Malawi. It is as good as saying we are covering almost all parts of the country. Amene aprendi kutekera kugula zimangizo za ulimi, amene akaenda kutekera kupita kumatimba, amene akaenda kutekera kugolola zakudya zokwanira. Ndikuti Brian process iyo ikuteka koma tikabwera pano pachulu nkwena kuti Malawi aliyese akudya katatu. So sitidafike poja katatu monga mene mudalonjezera 2020. Nimene ndikunena zo Brian kuti si wina aliyese ndio di process yo ikuchitika koma sitinafikire wina aliyese ndipo sizingateke kuti muzakazwiri zitatu aliyese mufikire mukwaniritse. Munakambapo nkhani ya feteleza. Chidavuta nchiyani kuti feteleza alongosoke kufika mu nthawi yokwanira, nthawi yabwino mu 5 years ya Bomala, because it has been a mess. What went wrong? Chifuka sinamalize. What went wrong? Chifuka timamva kuti feteleza wakagulidwa ku butchara, wakagulidwa ku pharmacy. This has characterized purchasing ya nkhani ya fertilizer mu Bomala nuli. What went wrong? Are you happy ndi mene mwachitira hand nkhani ya fertilizer in the 5 years? Brian wakamba nkhani ya fertilizer ndifuna ndikambe kunena kuti ulimi umadalira zipangizo mbewu komanso fertilizer. Komanso fertilizer ayo tikamati umidanyitsa akutanthauza kuti sachokera ku dziko la Malawi. Kumene kumachokera fertilizer dziko lonse lapansi ndi Ukraine ku Russia. Fertilizer amachula ochuluka ikani buku ngati ufufu zapina kuli konse Egypt pang'ono komanso Morocco pang'ono. Fertilizer amachufira maiko amenewa Zambia, Malawi, Zimbabwe, Mozambique timadalira Ukraine and Russia kutibelekera fertilizer. Ida ngamba nkondo Brian chaka 2020-2021 fertilizer labo ya mtawi yake ndipo tinagawa mtawi yake ndipo tunamgawa pa mtengo wa bwino. Koma ida ngobwera nkondo ija kutoka machangala katundu huo ndi kuti competition, demand and supply. Fertilizer amapezeka wochepa ndiye kuti ofuna akakhala ochuluka. Chinachitika choti fertilizer tikutenga kunja sitikutenga kumali kuno, demand ikakhala ochuluka, supply ikakhala yochepa. Kapena ofuna kugula kukhala ochuluka koma katundu kumapezeka ochepa, zinapangitsa kuti kunja ako fertilizer mtengo wake ukwere. Ndiye fertilizer uwera umapanga affect budget imene munapanga ngalitiko. Zimene munasayana na parliament, zimene munakonza ku parliament kuti chaka chino tigulira alimi 3 million 4 million. Ndizimamba kupangana affect so kuti kunja kumene mwembekeza kuti mugula fertilizer pa mtengo wabwino wakwera mtengo. Iweyo kunyamuka pano kutuka bread. Kana peza bread kutuka kule mwiri. Koma wapeza bread uchakuti ngotula umakagula mmodzi. Ndizi zimene zinatichitikira ife muzaka ziwiri zitatu zapitazi. Kuti mpongo imene timati Russia, Ukraine kumene kumachokera fertilizer amene amathandiza maiko aku Africa chikao chino. Osati Malawi yekha. Kumeneko fertilizer uja tsopano amatuka ochepa. Komanso kama mochepa ndikuti amatuka otulirapo. Kubwera kwa fertilizer amene uja kumakhala kukangalala. Ndiye kuti fertilizer uja kamafika kuno tawi zina kumasembana ndi nyengo zimene ifeyo tikuzifuna mmunda. Unafuta kuti china labika ndi chani. Yes. Ndiye ndikunena kuti we were affected with external factors. Osati za muno Malawi. Koma kuti kumene mumakagula katundu. Komo logula fertilizer mukulidziwa, how did we end ku pharmacy ndi ku butchara? Vudo limakabolo kuti mukangolenga kankani kamodzi kukhala ngati zonse zimene zimachitika. Tagula fertilizer ochuluka ndiko muno ndipo tamukula matongosolo. Zimene mukunenazo ndi zimene chinachitika chimodzi chimenenso anachigwira ndi ma systems amene a president azakwera anayika m'malo. Pakomo pano mukadzapeza kuti mulonda wagwira wakuba vudo si mulonda ayoyayi. Ndikuti mulonda akugwira ntchito yake. Iwo simunkadziwa kuti kunja kuno anthu akafuna kugula fertilizer mulapika. System imene anayika mwachapera kuti ngati zinthu zikusokonekera tipeze njira zotulukira zina zake zikusokonekera. Ndiye ndi omwewo ma system omwewo amene anakhazikitsa chapera amene tukupera ake amafuna kugula fertilizer mulapika nkudzimitsa zimene zija. Ndiye pakuti mukangola kudziwa kuti tapeza wena amafuna kugula fertilizer mulapika ndiye fertilizer zimenezo basi akuti magula fertilizer no. Anthu ankafuna kugula fertilizer mulapika koma chifukwa President Dr. Lazarus Makafi chapera anayika ndondomeko zopanga prevent such type of malpractices. Ndiye ndondomeko zinagwira ntchito. Ndiye zitagwira ntchito tinalimitsa. Koma fertilizer yesi amene akabwera dziko muno kumafika kumagawira Malawi
wakala kugudwa bwino ndipo palibe so milandu ina iliyonse koma mmachita lero kwambiri pa zimene tinazigwira tokha nkuona kuti ichi sichoyenera sino munagwira twankani it is us musisitimu imene anayikadukira Lazarus Magabe chakwera amene anena kuti ichi so amene munagwirawo ali kuti ndipo adandira chilango chanji. It is a system. People were sent to intervention. Because na banana unit ntchito, and bali pesa amene akugwira ntchito, anatengedwa ku court, and you know that. You know the processes were done. That much you know, Brian. If the attorney general and club, and the attorney general even went further to go and correct those things. Mudzipo ngati munomo simungakhandia antikochita zofanana maganizo. Koma mukaika ndondomeko zoti wina akatasemfanitse zinthu. Ino ndikumatukira zinthu zokuti zikusempana. Ndikuzichita correct. Ndio muzitokoza kuti amene munayika pampando akukonza ntchito yawo. So I want us to move on. Koma you want to say kunena kuti abuchala ndi akufamase mudagwira ndinu because I remember nkhani imene idabwera ku parliament, it was the opposition amene ananena kuti kukuchitika tu zinthu. So do you want to take credit or you want to say kuti the opposition ndamene? It's not about getting credit, it's about working and telling Malawians the truth. Parliament is government. The three arms of government: judiciary, legislation, commercial, national assembly. So mugati in parliament is parliament, not government. Yeah, kuma zinatengera misongo di malandira ija siboma asolimene zinatengera Samia Suleiman yes amakatenga zinthu zoti zachitika kwina kwake azipeza ndeno kumakati ya parliament chifukwa ali platform yoyankhulira kuoneka ngati zinthu zwana zipeza ndiwo koma it's not them. Let's move on because people can say the systems were bypassed, including PPDA and DSCB, but we'll talk about it another time. We don't have much time. Nkhania ina imene yamanga nthenje in these elections ndi nkhani ya the economy. Anthu akudandaula kunena kuti the buying power si mmene inalili 2020. Ukalowa mu shop lero khalanga nakubera ndithu. Inu zachumazi mwaziyendetsa bwino mdziko muno. Are you proud kuti you have managed the economy? Ndikufuna kuzere mumveka bwino chifukwa wayeresano imaphunzitsa swa Malawi. Ine tikundi kumafuna kuzera Malawi imene zikuyenera. Dziko la Malawi lino pamene tili pano limalandira zinthu zosiyana kuchokera kunja. Ndikumatsitsazo munthu omwe at times munatulutsa kunena kuti anthu akumaba mafuta akagulitsa ku Mozambique. Anthu akumaba mafuta akagulitsa ku Tanzania. Ndiye chifukwa chani mafuta amakagulitsa ku Tanzania kuti akutuga Malawi muno? Simple, mafuta ku Malawi kuno ndiotsika mtengo kusiyana ndi maiko amene atizungulira. Kukuyankha mwachidule ngonena kuti economy ya dziko lapansi imakhala yonjenjemera ndi zochitikanso zozunga chikulosera pansi. Ine ndinayamika Mulungu pamene iwe Brian mzimu woyera anabwera pa iwe kumfunsa Professor Asapita Muchai kuti munakakhala kuti ndi inuyo kuti mumayendetsa dziko kuti zinakasiyenda ndanakuuzana Professor Asapita Muchai kuti the economy is affected by external factors and nothing could have changed. Zimachitika zonena kuti katundu ngati mamtenga kuchokera kunja kwa dziko mafuta opikira ngati adula kunja mwagulitsa Malawi muno. You cannot expect yamina kuti mafuta aja akhaotsika mtengo mdogo. Katundu ngati mukutenga kunja kuchokera kunakubera kuno simungayembekezere kuti atsika. Mumakale ndi chipsinjo choti muzinkula katundu uja motuka. Chimafunika ngati dziko ndikuika ndondomeko zimene mukayika ndondomekozo zizapatsa Amalawi buying power. So ife ngati boma tinaona kuti okay chimene amata Malawi ndi ulimi. That's why mukaona kuti tinakweza tsopano mitengo yokulira mbewu alimi. Kuti Amalawi aja akalima atikala ndi ndalama zochulukirapo kusiyana ndi imene zinaliza kale. Kuti tikakwaniritse gabu imene analinayoiza. Problem imakhala na kuti si Malawi naliyense amene akulima panthawi imeneyi. Koma you can agree with me kuti 2020 mmene amagulira mulimi foja boma la DPP ndimene tikukulesa foja tosiyana. So yamangula mwina 100 kwacha ife pano tukula 2000 kwacha. So we are responding by making sure kuti Malawi atikhala ndi kuthekera. Now, the unfortunate part, ndiona kuti Malawi acha si onse amene ali alimi. Kumalo kwakhala kumbali ya boma ikuonetsetsa kuti productivity ichuluke, alimi achuluke, komanso mukudziwa kuti zambitsaso nkhani za migodi, kuti migodi ikayamba kuchita bwino dziko muno tikhalenso ndi ndalama zokwanira,
ndikuti tizikalaso ndi buying power anthu alembedwa ntchito agala ndi kuthekera kuti mavuto amene wawo athe. mungayankhe bwanji in simple economy anthu amene amanena kuti 2020 sugar timagula for example 300 700 kwacha, lero sugar newspaper ya Daily Times inalemba kuti 6000 kwacha this week. Mungayankhe kuti chani? Nditoyamba ndivomera kuti sugar wadula imene amamugulira 2020. Yeah. Izozo utakana ndoti mungu akusukira nsiro. Okay. Komanso ndiwayankha kuti nkalikati mwa malonda sugar mabweraso makulu amene amamugula sugar ndikumaka mgulitsa mwa ukambala mukambelembere. Fa sugar mtengo wake si umene munalemba imutulo ujayani. Okay. Inyoso ndamene mukuthandizira kuti anthu ife tikugulitsa 3000 2000 then tingulitse sugar uja pa 6000. Koma sugar uja mtengo wake si umene munalemba uja. Koma ukambelembere omwewu umene umati sugar ukhala naye ndikumsunga mmastolo ndikumbisa kuti amalawi asampeze kuti anthu ochepa ndi akathandizike kumakampeza sugar kumakagulitsa pa mtengo wodula. Ukambelembelewo ndi umene ukupangitsa zimenezo. Chachiwiri Brian, zinthu sizimakhala static. Mene even IDF akatenga boma kuchokera kwa Banda, sugar nale pa 29 tambala. 29 tambala. Sunganduze kuti mene amatatenga bingu anampeza pa 29 tambala. Nde mafuso manena kuti 2020 chinthu chinali 700, nde chikaleso 700. Nde kuti tikufuna kwana miza Malawi. Koma titinena kuti kodi mukumapanga zinthu zotani? Zoti Amalawiwa pamene zinthu zikukwera mtengo nawonso azikhaso ndi income yokwanira kuti angathe kumagulaso zinthu zokwera mtengozo. Koma ndikafuna kunamizana pano kuti ayi ndi kuti chinthu chimene nokhala chimodzimodzi ndiye inenso chifunso chimene. Let's go to your manifesto anu at 2020, and I quote, "We shall reduce the level of domestic and external debt from current 2020 3.5 trillion inu muda alonjeza kuti you shall reduce the current debt kuchokera pa 3.5 trillion kufika pa 1 trillion. Lero tukulankhula pano ngongoleza atu zafika 18 trillion. What went wrong, Honorable Chimwendo? Mawa amene wawa amakunamiza ndio tutsabomaji chifukwa chonena kuti ngongole za Malawi timabwereka in dollars. Ngongole ija timabwereka in dollars. Akamakubwerekani ndalama kuchokera maiko akunja simbwereka makwacha. Tono ikapandalama ija mwachitsanzo munabwereka $3 million. Ndiye mawa kwacha yakwa ndi 50%. Ndikuti ngongole ija wagwetsa kwacha yondani. Zimenezo ndibe angani. Koma ndifuna ndikutandizeni inu ndani akumvera. Yes. Chifukwa mukamati ngongole zakwera mafuto konzere kuti chakwera njani. Kubwerekako kapena kuikwacha ndimene yakwa. Chifukwa mukumana ndi Malawi kuti ngongolezi za bwerekedwa kwambiri. Ndani ndio ngongolezi zinabwerekedwa kwambiri koma kuti kwacha yakwa. So ngati munabwereka $10 million at TPP. Ndiye $10 million ija koma kwacha yakwa. Madola aja mukasungunula akwana $18 million. Ngongole yake ndio mweja munabwereka at TPP ija. Sikuti ngongole yasintha yayi. Koma kuti yakwa ndi kwacha. Ndiye kwacha ifanyiri yakwa ndoli ngongole munabwereka madola zakwa. Ndiye TPP akumayenda kumauza Malawi akubwereka kwambiri ndalama. No, Brian ndalama timabwereka. No, I'm referring to your very own manifesto. Your very own manifesto. Yes. A manifesto is your own. Yes. If you look at how much you have borrowed in dollars, not in kwacha, we have borrowed very less than what TPP borrowed. And is also zimene kufuna kuti iweyo kamvetsetsa nda Malawi akamvetsetsa atandizika chifukwa mukumango pita pamwamba pankhani kwacha kuti igwe imagwa pa zifukwa zingapo. Choyamba ndi bodza limene TPP linapanga kwa IMF, and panopa IMF anachita kunena kuti TPP collapse the economy. Amanamiza dziko lonse lapansi kuti ndalama zinali bwinobwino kumango pereka mafika abodza. The reality on the ground, there was nothing. And when we came into power, we needed to respond to the global economy and respect many dziko limayendera. And for that reason, tinachita respect kugwetsa kwacha kuti value yenye kwacha ikhale m'malo mwake. Zimatandiza kuti kukula katundu ndipo tutsaso katundu muzipanga balance the economy. So akamabwera pano kumati ayi mwabwereka kwambiri. The true meaning of ifeyo kubwereka kwake nkona kuti ndalama ziyadabwereka ITPP m'madollars chifukwa kuti kwacha yakwa.
ndalama zija mumagwalira mucha zachuluka koma wonse ali kuti tabwereka ndalama zambiri apa. That is not true. So inu simunabwereke? Ngati sitinabwereke kwambiri plan. Okay. The way kuti sitinabwereke kwambiri, mimi tabwereka, ali tabwereka zinthu zoti zitafise. For instance, tabwereka kuti tichite increase productivity on the ground. Tabwereka kuti tipitirize ntchito imene anayamba kamuzu in his vision, ntchito imene anapitiriza Pingwa Mtalika in his vision, ntchito imene anapitiriza Professor Asafita Mtalika. Funso lakuti Yachile Valley irrigation, for instance, ntchito imene jai Yachile Valley irrigation. Ma president osewa mbuyomu anaona kuti ndimene ingatapange transform this country. Ifeyo sitinakarekeza kubwerekako. Cholinga chokuti tikayamba ulimi wanthira wakulu wa Chile Valley tichite increase productivity. Anyway, we need to move on. But the question is, mukwalonjeza chani amalawi za economy? Ndiye iniyo mungunena kuti DPP idabwereka kwambiri. Inuyo mwabwereka zingati? Inuyo mwabwereka zingati? Man, it was your question which said kuti munalonjeza mutaticha koma mwabwereka kwambiri. Then manena kuti anabwereka ndiwo in dollars. Therefore kwacha yakwa ngama ziyazasungunuka zikuoneka zambiri. That's where I'm coming. Yeah, inuyo mwabwereka zingati? Inuyo mwabwereka zingati? How much have you borrowed? I cannot say that from my head. Or you can check through parliament and others. Or my president nabwereke, mmena nabwereke ansatu. Komanso zimena nabwerekazo sanga ziloze kuda nabangaliani. The problem is not borrowing. The problem is kupereka zinthu loza. Anabwereka kuti akapanga matractor. Brian, matractor odagawe dziko lonse la Malawi. Anana udaka matractor awini. You and me agree. Anagulita matractor omwe aja wafungwa ni malamulo ma ministers. Anabwereka ndalama from India. Anabwereka ndalama kuti amanga nyumba za police 10,000. Brian, they did not construct any house. Anabwereka ndalama kuti abanga ulimi wanthira. No any irrigation scheme started in this country under their time, apart from what EU funded. Kubwereka kumene amabwereka, ikubwereka ndalama for productivity, Brian, there's no claim. Because that's what we want. Kubwereka ndalama and abuse the resources and bring nothing on the ground is based on Ononga Tigo. So we are saying we have continued to borrow. Of course, our borrowing is concessional. Let's move on. We'll take a short break. Tikabwerera pali nkhani ya high unemployment. Nziko muno akinyamata mbiri sali. I'm being reminded. I'm being reminded. Yes. Yes, I'm being reminded kuti pali the program is sponsored and pali mafunso ena amene we don't have to miss them. So let's sponsorship in let Malawians know the truth because that sponsorship is really hapo. Koma Malawi mtamako asuka mashamba tofauti mwanandandama za sponsors. If you see the bwele bano osa Malawi zona. Tell Malawi the truth. Kuti bwele kama yes. Tamangana zozana. What is about Malawi? Kwa mkanenda kuti akifulumina tijoke kufoti ma sponsor amene batanda malima fuso. Brian, we can even sponsor, we can even give you more money to explain to Malawians what we have to do in the country to develop this country. Chabwino, we'll take a short break. Tikabwerera the pali anyamata mbiri sali ndi mwayi wa ntchito. Inu mukupanga bwanji kapena kuti pamene tikupita ku masankho mukwalonjeza chani amalawi pa mwayi wa ntchito. Tichite break pang'ono mudamverapo anduna. I don't know if you have listened. Pali nyimbo adayimba mnyamata wina Eli Njuchi akuti za temporary. Mukuyidziwa imene? Ndipo ndimayikonda ndamvera kata. Kuti opanga misewo tamanga temporary. Opanga misewo tamazira. Simunachenjere bwino. Misewo yolimba ya golide yokazikika. Simunachenjere bwino. Koma ndizoona kuti machile temporary. Koma Eli Njuchi akuti osadandakula. Kukufikani program imene ya Mulimba. The Honorable Richard Chimwendo Banda is our chief guest today. Ndima olo kule bwanji akutero Eli Njuchi umabida. Taking us now to exactly 22 minutes. 22 minutes. Udzilemba mudayare masikuwa. Success is a temporary. Mafuto watu wangae.
tikulandireni kachiwiriso gawo lachiwiri komanso lomaliza la programu yathu madzulo ano ndiye mwati imeneyi amanena za misewu kuti izikhala samakhale ya temporary anduna eri njujiru amayimbisa Malawi mavuto wanga temporary koma solution si temporary so nanga Brian manga nsewu pomaka umaliza nsewu usema kulende fili uje maka umaliza wataka yafika bwanji so kunsewu nkhani ya muna mkamba za temporary zini maona zimena za tasama vanga kama funa utumikira dziko samajitenga tizapa nyumba zathu tizatumikira Malawi ndi mtima wathu wonse mukumanga nsewu kodi nsewu mukumangawo zizukulu zaendamo tena namangira bagiri muuzi nsewu chochoka pa koti pa midiba mpaka na kutyolo mpaka na leo timayenda ati nsewu olimba kwambiri koma tukangomanga misewu yoti mukangomanga lero wati muone misewu medu kumanga ifeyo tikumanga misewu yoti tikamatipa simenti basi anthu mukuononga simenti iyayi nsewu tikumanga misewu yonena kuti even zizukulu zizakhalemo ndimaseka anzathu aja anamanga misewu ili ntawuni inangota 2 years yonse tikumanga so pano we are spending more money to construct misewu imeyo jana unonga ndrama tunapita let's move on. We wish we had more time pankhani ya economy because I'm just getting reports as I speak. The MCP has borrowed $5 billion, a huge increase. Kuchokera pamene DPP na asira DPP anapeza $3 billion. So nakufusani kuti mukanena kuti kodi mukanena kuti ifesida kongole do you know what $5 billion is? Anyway, $5 billion, do you know what $1 billion would do for a country? Okay. Amena anga libeleke ndama zimene zazilenga kuti iniyo chikuvuta nchani kunena kuti munene kuti takongola ndalama mwakuti in 5 years. No, because mafuzo amene ine madziwa Brian sunga madziwa kuti akandifusa chakuti figures about the country. If you told me I can even give you okay, let's go back to the don't like Malawians kuti mundu kabeleke $5 billion. Okay, let's go back to issue ya unemployment. Anyamata ambiri sali ndi mwayi wa ntchito mudzapanga bwanji? Zinthu zimene baya ngomere kuti population yathu ya Malawi ikukula every day. Ndingokubesera mkulu kuti mene ikukula population yathu ya Malawi a very good example mboma Malamba ngochi kuti every day timayina tizimanga masukulu block awiri atatu kuti tichite accommodate ana amene akubaga mboma Malamba ngochiloka nanga Zomba nanga Lilongwe nanga Kalonga dziko lathu population sili mutimoti ndiye kuti tikhale ndi ntchito zokwanira za chinyamata tikuyenera kuyenda masomphenya amene tinayika Malawi 2063 amene tinasungunula for the next 10 years kuti tikhale ndi ntchito zotukula ulimi ATM strategy ulimi tourism manufacturing mining komanso pano ndikuti manufacturing zimene zizi zikamachita bwino mwachitsanzo ulimi tikunena kuti 400,000 farmers tiapatse ngongole za ulimi zikulu alime minda yawo awa 400,000 farmers ndaina so za chinyamata so ntchito samanguyanga na white collar jobs tidzanga so ntchito zimene paeka munthu angathe kugwira ndiye tikamamanga so misewu ija kuti economy kuyenda ndekuti kumene kuchaso tizipanga so create ntchito zina the ATM strategy beneficiary kwa mkulu ndi achinyamatawa chifukwa konse kuja kuli zinthu zambiri zimene azichitapo bwino ndifunso lano lokuti tikuchitapo chiyani ifeyo tayika kwambiri nchidwi kupanga invest kwambiri kwa agriculture nthilira ucha mameka farms aja izizi tunazani fisi komanso taonetsetsa kuti tichite improve mitengo imene anthu azigulidwa mbewu zawo kumeneku kuli anthu amene akugwira ntchito ndekuti achinyamata ambiri amene mdziko munomo amaona ulimi ngati singakhale ntchito yawo apita kumeneko komanso poti chuma chichamba kuyenda bwino ndekuti tizikhala ndi income yopanga construction industry ipita patsogolo kani misewu kani nyumba kumene kuja kulembedwaso anthu ntchito komanso tikatero ndekuti dziko limakhala ndi ndalama zimene mungathe mapanga ntchito zina zimene zimayipa ntchito sitingangonena kuti ntchito ya Brian Banda ya Times alisakayamba fasiziteka koma tikachita grow our economy in the ATM strategy ndekuti tipanganso create ntchito menemo mukala zomangamanga mukala za ulimi mukala za migodi ndoti migodi chakamba uchita bwino so manifesto yathu ikupitiriza chifukwa tikati tidzachita ziyani ngati kuti tituluka mboma musizitheka kodi simutuluka yani sizingatheke the foundation we have read no one can shake it afro barometer si kunena kuti akutsogola ngati DPP
afu promire mapanga ndasana lembetse unamva bo zimene munthu mapanga research ndazo olisaka vote ungopita bansinga makapanga research ilizobaya nuku afu promire nachitika iye ko andasana lembetse tipitilire pankhani ya ma primaries mwakazi we have only 1 hour and there are some specific questions what you want, but I can assure young people in this country the ATM strategy which we have now added is the manufacturing part, because mining will increase manufacturing in the country. We are going to get more income and we are going to add value to the produce that we are going to harvest in the country. We will not explore low products. We are going to make sure that there's production, there's value addition, and in the process of value chain, mundi khululukire kwambiri. I'm guided by my questions. I mean, as I said, this is a sponsored program and mafunso ambiri akwenda kuti akhale. Anyway, Brian, no, I'll go by what you want. Yes. I'll go by what you want. Yeah, so pankhania achinyamata mwakhazikitsa ndondomeko zotani kuti amayi achinyamata komanso anthu aulumali apatsidwe mwayi wa udindo? Choyamba Malawi Congress Party tikayambe kunkhani ya agenda kuyambira cabinet yathu imene Dr. Lazarus Chakwera amasankha imachita respect malamulo a dziko lino 40-60. komanso mukaone mmene achakwera amasankhira nduna zawo mukapeza kuti foreign affairs, defense, health, education, tourism kandi kuchani mukapeza ndi azimayi okhaokha. There is no one who has a better way of uplifting the lives of women in the country other than Malawi Congress Party and Dr. Chakwera. Kati pali president amene amayika chibi kwa azimayi ndachakwera. Komanso mukaone achinyamata amene akwayika maudindo osiyana-siyana. Nde ukoko nango kambako chifukwa choti mwina ndi kamba saduna koma mukapita ku polisi mukapita kwa SPC amene osimayi okhaokha the speaker. Koma tikafika tsopano kwa azimayi chimene tachita choyamba ndikuonetsetsa kuti we should have a deliberate action kuwalola azimayi kubwera kudzakhala nawo mchipani. Chipani icho maudindo kuyamba kugawana maudindo mchipani azimayi akhale patsogolo. The only party with 2 deputy presidents azimayi. Chipani china chimene ine silichichula koma onse ma deputy president azibambo okhaokha. Olanda kuzani za azimayi azingokunamizana azikamba ifodi maafusa koma alibe action imene angaonetse pa ground. Anapita ku convention ndi kumaliza convention osaganizirako kuti asankhepo mzimayi mmodzi yekha akhale deputy president. MCP has got 2 deputy president azimayi. Apart from that, maudindo ambiri aneki ndi azimayi. Tikafika kuma primary tinachepetsa ndalama zolipirira azimayi half. Pali anthu ena amene akumaloza chala inuyo a secretary general kuti ma primaries ena sakuyenda bwino chifukwa you have favorites. Ma primaries imo ndimafuna kuti imene iso muyankhe. Muli ndi ma favorites. Zimene zozo nimamva sikuchokera pawele spanumo. Malawi Congress Party ndizosiyana ndi zipani zinazi. Ifeyo ku national secretary ya chipani sitikuzidwa ndi ma primary. Sitikamba za area timasiyira region kupita kumusi. Ife timachita policy timakamba za kuntunda. Timangofika kumene kuchanga tipali ma districts anthu akamakangana kumusiku. Koma simudzamva kuti achimwendo apita kuma primary. Achimwendo akapangitsa ma primary. Simudzamva zimatsaya pa region zimenezo. Mesa sakuti matuma wanthu kuti mukakonze. Yeah, amatuma ndi director of elections amene amatuma anthu aku region ndi anthu ena. Okay. Koma secretary ya chipani cha Congress Party sikuzidwa ndi day-to-day running of primaries. You cannot be your way mopanga, your way oweluza ngati mavuta. Timapereka distance. Ena akapange ngati pali ma districts abwere kwa ifeyo. There 229 constituencies across the country. Ma council over 570 chakuti. Sikungalephere kukhala kusembana. Chabwino allow me ndaga sembana timafunanso kuti zitere mchipinda. That's why simatuona tikuyankhula. Sitimayankhula chifukwa ngoja zathu za chipani zimatiuzirati kuti tilemekeze ngoja zakuchipinda zitere kuchipinda. Ndikusayankhula kumangokhala kuti tikufuna kulemekeza ngoja za chipani osati kuti tibe mayankho ayi. Koma ngoja za chipani timaona ngati kuti pali nkhani zina zofuna kutera nyumba. Okay, we'll open our lines we'll take maybe 2 or 3 comments. 099-847-5904 ngati muli ndi ndemanga kapena funso lopita kwa a secretary general chipani cha Malawi Congress, the honorable Richard Chimwendo Banda. This is Times Radio. Hello Bwana Brian. Tikudziweni ndi kumene muli.
ndine Mpelembe kuno ku Mbayani kwa Chemosa. Apatseni moni a Secretary General wa Malawi Congress. Bwana Secretary General muli bwanji? Ine ndili bwino ka muli bwanji ku Mbayani. I think akutimva amenewo. Akuyankhanisoni akuti ali bwino ku Mbayani ko muli bwanji? Kwa bwino. Yes. Kodi ine ndi mafunso angapo oti ndiwafunse bwana Secretary General. Hali yomwe amalowa mboma iwowa ndi chipani chawo cha MCP. Unapezeka kuti analonjeza zinthu zambiri kuti zichitika. Panonso akubweza kulonjeza zinthu zomwezo. Kuti tione bwino anthu kumalawi kunoko akumadandaula nkhani ya kukwera mtengo wa zinthu. Mukulakula kwawo akunena kuti azili global zimene zikuchitika global. Koma mayiko anzathu komwe atizungulira zikumaonesa kuti zinthu zikuyenda bwino. Mmene kuyankhula mapapa sugar ali pa 6,000 kwati. Kodi zinthu zimene zizi iwo akupitirizabe kumanena kuti ayi tikonza zinthu tizakonza zinthu. Zinthu zizi zikuoneka kuti zikuakanikabe kukonza mpaka na panopa. Kodi akufuna amalawi kuti azitani kapena akufuna amalawi atengere kuti panopa. Afuna apitirizabe kuti awononge dzikoli. Chifukwa vanhu chachiziwike kuti dziko lawonongeka kale. Tipite ku ulimi. Fertilizer wenu ali pa 130,000. Kodi iwo abanje osangonena kuti yayi inchoso fertilizer pa 130,000 timuyike pa 50,000 aliyese azigula 50,000 tumba la fertilizer. Kuchita kuti pa 100,000 ina yonse munthu azipeza matumba awiri a fertilizer. Zikuakanika pati. Then zikuonekabe kuti ulaliki omwe amakhala nawo ulaliki ungopitirirabe mpaka na panopa. Mmene ndikulankhulamu iwo sakungolalikirabe ayi tizapangaza kuti iye ife tizapangaza kuti iye tikupangaza kuti koma zikuonesa kuti zikuakanikabe boma likuakanika kuyendetsa. Boma ali laakanika china chilichonse ndichokwera even fuel wenweni atangolowa pa mpando kha day 1. Ife timayembeza kuti president akangolowa pa mpando pa udindo timayembeza kuti mafuta atsike katundu atsike. Koma iwo sangobwera pa mpando kuyamba kukwera katundu kumangokwera katundu mpaka na pano mmene tikulankhulamu uncontrollable china chilichonse ku Malawi chichikuteka mpaka na pano mmene tikulankhulamu akupitirizabe kuna iye ayifeyo tidzapangaza kuti iye tidzapangaza kuti afuna alichitise kuti dziko lawonongeka kale lili. Ziko kwambiri bwa Brian. Ndikuthokozeni kwambiri potimbira akuyankhani anduna. Ziko 099-847-5904 099-847-5904 titenga phone ina imodzi then we'll go back to the Secretary General. 099-847-5904. Hello. Chabwino sakutimva amene 099-847-5904 099-847-5904. Hello. 099-847-5904. Hello. Hello. Tikudziweni ndi kumene muli masana wano. Ine Manuel Farman kuno kubalaka kwa kankao kwa mimi. Manuel tiyankhuleni. Ine rufu sanga lonena kuti kodi MCP analonjeza kuti azalemba ntchito anthu 1 million komanso anthu azadya katatu pa siku. Niwona kuti zimene zisanakwanilise kodi malonjezo amene angoti tipangaso fezi inayo zingatheke. Chabwino. Ndatelo rine Manuel Farman kuno kubalaka. Ndakumvana Manuel. Chabwino. Tathokoza. Secretary General, over to you. Brian, choyamba ndiyathokoza Malawi kuti ngana ugawo pa program imeneyi. Tikamati tidzachita tikukhala ngati kuti tikunena kuti tikufuna kuwananiza Malawi tikuchita. Tanena kuti chifukwa kuti tipite patsogolo ulimi ukuyenera kuyikidwa m'malo mwake. Nde ulimi uwu tikuchita magawo athirira komanso tikuchita magawo obwereketsa ngongole kwa alimi amene mwina mbuyo mutimapatsa matumba awiri koma tikuona kuti matumba awiri sangathandize kutukula Amalawi. Pakusoweka kuti alimi aja
achite bwino. Akachita bwino miyoyo yawo ingati kuchitanso bwino pita patsogolo. Chachiwiri kulimi komweko tanena kuti mulimi yoti petso mbewu pa mtengo wabwino. Ndiye kuti akalima akathe kudalira kuti ndikagulitsa mbewu zanga zichita bwino. Koma tinanena kuti pali vuto medali talipeza nkhani ya mvula, kudalira mvula. Tilimbikitse nkhani ya nthirira. Chifukwa chonena kuti tikadalira mvula ndiye kuti mulimi achita kulima bwinobwino, koma chifukwa kuti mvula sinachite bwino ndiye kuti umphawi uzichitirabe kwa mlimi uja. Ndiye mwa ichi tachilimika kwambiri kupanga ulimi wa nthirira. Ndiye ulimi wa nthirira tatsegula masikimu ochuluka, ngakhale kubalakako tatsegula masikimu ochuluka kuchikwawa, tatsegula masikimu ochuluka kukalonga, kunkakape. Cholinga kuti alimi akamalima azikhala ndi kuthekera kotulutsa mbewu zawo chaka chonse chathunthu. Brian, funso limene anena kuti munanena kuti mudzalemba anthu a ntchito 1 million ndeza kukanekani. Ndifuna achimwene ndikufotokozereni kuti tikanena kuti kulemba anthu ntchito ndi kupereka mwayi okuti akhale anthu ndi ntchito zoposa 1 million ndi zinthu zimene Amalawi apitirize kumazimvetsetsa. Kulemba anthu ntchito mwina ya uphunzitsi, ya upolisi, ya health surveillance, ya ndi madokotala tayesetsa kulemba kwa manambala sangakwani 1 million. Apo polisi talemba, ametalembako, kuti patala talembako, aphunzitsi talembako, talembako ntchito koma sizingakwani 1 million. Nkhani eni ndionena kuti kodi tsikoli mwapereka mwayi wotani kwa anthu kuti akhale odzidalira pawokha adzilembe okha ntchito. Ndiye ngati mukupereka ngongole kwa anthu 400,000 kumalima pawokha, iwo oti mwapatsa mwayi oti adzilembe ntchito anthu 400,000. Ndiye ngati zingapitirire zimenezi ndiye kuti chiti makambaso za 1 million zizikamba zodusaso pamene popo. So job creation ndi kulemba munthu ntchito zinthu zili zosiyana. Koma chifukwa chokuti aliyense bandale amathamangira kuti white collar job ndiye kulembedwa ntchito, kuti mukafunsire mutenge mafailo mupane mupite pa ofesi akupatseni kalata imene ndiye ntchito. Tikanena zimene zonse ndiye sitinakwanitse 1 million. Koma tikanena ntchito zonena kuti mwapatsa Amalawi mwayi, Amalawi oposa 202,000 alandira ngongole zanifi. So Amalawi 202,000 aja ngongole zisinona za ulimizidu. Za ulimizidu zimetaka plan ya chaka chino. Koma pano pa currently 202,000 Malawians alandira ngongole zanifi. Amalawi amene aja tawathandizira kuti akhale ni mwayi odzilemba okha ntchito. Ndiye tikati ntchito ya muofesi ndi ntchito yoti munthu udzilembe okha tikadzipatikira pamodzi, inu ndine sidzalandaulaso namba ya 1 million. Kotera inu mutapeza mwayi wa ngongole mungathe kuchita bwino kusiyanaso ndi kulembedwa ntchito ya pamwezi. Koma chifukwa kuti ku Malawi timayembekezera kuti mwezi utetilandire imene ndiye ntchito, ndiye picture imeneyo idzakhale kuti vulabe mpaka nakalekale. Brian, tikamati kuti dziko lifuna kupita patsogolo ndikuti tisabwerere mbuyo, tikunena zinthu ngati izizi kuti mukafuna kutukula dziko musikhala ndi masomphenya akutsogolo. Mmene unanena nyimbo yamba ija kuti kanthu kako kamwini kamatukwanitsa, aliyense pa nyumba pake akhale odzidalira. MCB government under Dr. Lazarus Makafe chamwera chimene tikufuna kuti aliyense akhale odzidalira. Ukakhala odzidalira ndiye kuti thumba lachimanga uzikhala nalo pakhomo. Chabwino ndimafuna lokagula ku nyumba kunsika. Chifukwa tikati chimanga chadula, Brian, it is as simple as chaduladi. Koma nanga bwanji utakhala nacho chako cha pakhomo, nanga utakhala nacho chako cha pakhomo ungadandaulenso. Chabwino ndimafuna kuti mundiyankhe mafunso awa mwamsangamsanga pa nkhani ya amayi ndi achinyamata aulumali. Muwalipirira ma nomination fee pa chisankho. Funso number 1 alipo awiri tingomaliziratu. Pamene mukukonza manifesto muli ndi ngodya zotani zolimbikitsa amayi pa chisankho? Amayi ena maopa kupita ku misonkhano ya ndale kamba kankhanza zomwe zimatha kuchitika pa ndale, ena kunyozedwa kumene pa masamba mchezo. Muwateteza motani Amalawi and nkhani ya disabilities tinayika mbakale. But I needed kuti ndifunse mafunso amenewa chifukwa amene akutipatsira programu they are interested mu mafunso amenewa. Itokoze mafunso abwino kwambiri. Choyamba Brian, ife ku National Executive Committee ya Chipani inachita deliberate action tinayika ku anthu a disability alipo angapo. Komanso ndi chipani chokhacho choyamba chimene chili phungu albinism dziko la Malawi amene ali pali mpaka na phungu mpaka na pano akalaso phungu kumene kubwera kufatika mtandizanso kuti awini.
Tinawo aulumali angapo mu National Executive Committee. Ndipo tiwathandizira makampeni. Koma ndimafuna ndinene kuti disability is not inability. Tikati munthu ndi aulumali tisafulumire kuti alibe ndalama. Tinawo ena aulumali angatopiripira okha plan. Koma munene kuti mwachita support bwanji aulumali amene alibe ndalama. Tiwathandiza, tiwalipirira. Koma ngati munthu ali waulumali koma ali ndi kuthekera tikamulipire chifukwa chani. Padali ndi ulumali. I think tikamapanga frame mafusowa tidziona kuti disability is not inability. I don't want to cite first sinapempe kufuna kwawo kuti ndichule maina awo. Tinawo aulumali ku MCP amagawa katundu ali ndi ndalama zawo. Koma aliponso aulumali ena amene alibe kuthekera. Amene alibe kuthekerawo tiathandiza. Koma let's not have a broad picture to say waulumali aliyese ngosowa. No, alipo aulumali ma doctors, alipo aulumali ndi apolisi, alipo aulumali ndi anthu ochita bwino. Koma waulumali amene akulephera kuchita bwino timthandizira. Andi zimayi amene akulephera kuchita bwino timthandizira. Chabwino. Even ma primary athu timbingani zabwino Brian azimayi kuti akwina azimayi akutetezedwa. Pali nkhani ya violence timalize ndi imeneyo madzulo ano. Mukuchitanji kuti political violence isachitike mdziko muno? Pakumakhala kulozala zala pakati pa inu ndi a DPP sunganditere mpaka kugwirana nkhwiko. Chikuchitika nchana achimwene ndipo mukumauzanja anyamatano za kuipa kwa violence. Brian ineyo ngati Secretary General wa chipani cha Malawi Party. Yes. Ngazi mwene anga amukite ku DPP timayankhulana. Ndipo timanena kuti ngati chali chimene chimakhalira. Umata kuchita ulalikirero wina atu koma muja wakati mwamawa. Kandi wa DPP, kandi wa MCP, kandi wa Ford, kandi wa UTM, let us not back violence. Ife tikuyima motsutsana ndi violence. Dr. Lazarus Magafe Chakwera akutsutsana ndi violence. A Professor Peter Mutharika akutsutsana ndi violence. Alipo kumveena amene akumafuna kumapitiriza beza violence. Brian, in every week timapanga misonkhano. Ine sindidalira kuti ndikamenye munthu ndipeze vote. Ine ndimadalira kapanga ndale za background. And I'm a very good example. Sindikuwana dzina la munthu pa msonkhano. Achita mimika Mutharika mukamapanga misonkhano yanu. Sono kunena kuchita mimiki munthu ndi violence. Oho. Yani munana mimiki kuti iweyo amene umanena kuti tikulandire tulo buno kuti ndapanga violence. Okay. Yeah, violence Brian. Okay, machitsanzo nditanena kuti akuti dzina lawo anapha ndi akupha kumuchula munthuyo. That's violence. Okay. Koma kunena kuti muboma la DPP mbuyomu anthu acha abino 174 anamwalira ndikulakwa sana mwalira anthu sana pedwa anthu. We are just saying the fact. Koma suna achule kuti anapha ndi ndani. Koma zinachitika muboma la DPP. Chumavuta nchani kwa agwira anyamata amene akuchita ziwawazi. Brian, sono ine Secretary General ino ndamu tito mufuna mutipatse ntchito yoma kagwirani. Brian, separation of powers. Ine ndi Secretary General. Oh. Secretary General. Ife madalira a police amene akuyenera kuagwira anthu ache. Ndikuatengera ku court anthu ache. Malamulo ndikugwirapo ntchito. Brian, violence sisangalatsa aliyense. Ndifuna ndikuwuzeni kuti mwina mmaona ngati atsogolerise timakwiya kumalambana, timayankhulana, timadana ndi mtopola. Mujaina ochedwa galimoto kumachinga, mujaina ochedwa galimoto kumponera, palibe mtsogoleri angasangalale. Mujaina menyedwa anthu kumbowe, menane menyedwa anthu kuphedwa kutcholo, kuphedwa kundilande, palibe munthu angasangalale. Violence is bad. And the first ndifuna violence. Ndipo kuphedwa ya mwiresi inoyo ndikufuna ndi auza apolisi. Ngati amanena kuti boma timachinjiriza anthu awo, apolisi yeseraniko ni kugwira anthu ndiye mwaike poyera tione ngati boma linga kuchoseni ntchito. Sana ana wagwira anyamata ena kulilongwe kwadatuluka mama wa bomwe. Sono Brian kudutsa munthu ku court ndivuto la MCP. Sana kafika son ku court, sana kafika son ku court komwe kwa kuti sada gonenso in fact for lack of a better word sada gonenso akuti. Hey Brian, ine sinikamba zankamba kama. Ine singakambe nawo zimene munamva ino atolankani. Okay. Munaonepo kuti ISCP agwira munthu wa DPP mama wa Mtulutsi anthu kumakwiya. Simunaonepo kuti agwira munthu wa MCP mama wa Mtulutsi anthu kumakwiya. If they have gone to court and the court has given bail, why should that blame go to a ruling party or an opposition party? Nthawi make sure kuti tikatsatira ngoja zathu tizitsate mwamphumphu tisalowerere.
koma Brian nimafuna ndikuuze chinthu chimodzi. Yes. Violence simanga munthu. And ine ndikudzudzula violence. Kaya wina tira mukungu yangu pa wireless ndikuyankhula komanso with action. No one in MCP is allowed to do violence. No one in DPP, no one in Afford, no one in UTM. Ngaza kandi chani sizimanga muti. In background kapangendali. Nthawi background sauze antu mfundo. Zimene zingasinde anthu. Koma Brian wabino kucheka wireless. Yes. Ukuze momveka bwino. Boma siri kupita. Boma iliri lacha kuyala labwa kuzakhala. Mise udukumanga Brian tipitiriza. Kodinanga mesa tikavota ndiye mukati siri kusintha sizilengera mmene anthu akavotere. Ndimene zimagalira Brian anthu akavotera misewu. Akavotera masuku block 11,000 amene tikumangawa. Brian Brian ngati anthu amaphedwa anthu acha abino leja anthu kusiya mukunduza anthu onse amene amakhudzidwa ndi insecurity lero sakukhudira ndacha kwera. Brian funso lomaliza inuyo dzanja lanu mutagwira pa chifuwa mukhoza kunena kuti amalawi ali bwino lero kusiyana ndi mmene munapezera sindamalize kunena moona mtima mukhoza kunena kuti amalawi ali bwino today kuposa mmene munapezera 2020. Brian takafusa aphunzitsa amene nthawi ya DPP samalandira promotion chiyambire ni nthawi zonse no teacher was promoted. Brian God asked heavy workers amene amagwira ntchito over 5,000 of them have been promoted. Brian takafusa polisi amene tikumangira nyumba oposa 4,000. Brian ukafusa alimi amene tikapatsa ngongole simono over 400,000. Brian uzamaphunzitsidwa ndi zimene anthu ena akumanama. Dziko lino lili pa mavuto tikuvomera koma kupita ku DPP is not a solution. DPP will bring my barriers backward. Brian, even if you mutalika anali kukuza iweyo kuti palibe dziko limene limakhala pa economic problems and ntolakana kana liwewe. Brian anakufaso kuti mavuto osungula dziko lapansi amakudzanso ngakhale dziko la Malawi. Koma tikamana mizana kuti amalawi anakakhala bwino pita mutalika ndi DPP. I'm constantly reminded kuti nthawi yatithela we are actually 7 minutes out of time. Umuze kana kuti apembe zimene fori mageta byaka Brian. Nthawi ija program inakatira panjira fabwe kuti ma blackout. Umuze so na mene Brian. Ndikufuna ndikuyamikeni Honorable Secretary General. As I said kuti this is a sponsored program and amene akuchita sponsor ali ndi ma interest awo amene amafuna kuti tifunse makamaka za azimayi ndi zina zotero. Ikadakhala yanga ikadakhala zaole tindawo famu. Kuti pambali pa mafunso awo wanyamata ndi azimayi ifeyo mukatiyitana tikasiya ntchito zathu kubwera pa wale at times akule nthawi yokwanira. 1 hour is not enough. Then I want to plead on your behalf. Bongozo munalemba kuole kidokufamu tibatse ni nthawi yokwanira tafotokozera Malawi zona zenizeni tipomene mavuto tikukumana nawo. Ndikadakhala kuti I'm not ndizanga tikadakufunsana nkhani zakatangale ndi zina zotero but we don't have much time. I want to thank you once again Secretary General. You have been very you have been available madzulo wayana junga kuti nthawi yatha wayana junga station manager. Times a good radio station. Continue. Thank you very much Mr. Secretary General. Thank you very much indeed. Ujatsala weka ya timaliziranso zokambirana zathu madzulo ano pano pa wireless. I have to be careful because program ikulu kanso ma wireless yena komanso ma television yena. So ndifuna ndithokoze kwambiri the Honorable Secretary General chipani cha Malawi Congress, the Honorable Richard Chimwendo Banda. Ndipo tinene kunena kuti programu iyi amatipatsira ndi Oxfam, Warwick komanso Center for Civil Society Strengthening. Ndine Brian Banda. Fikira sabata ya mawa pamene tibwerenso ndi mulendo wina lachinayi from 4 o'clock. Tingo timakoma nonse and goodbye. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.